I know what I can do. Since tomorrow it's video game at school, I will bring Grand Theft Auto 5 to school. Ha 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 ha. At 5 a.m. I just can't wait. Ha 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 ha. At school. Okay class. Today it's video game day. And we will only accept games rated EC, E, or E10. If your game is rated T, you'll have a warning. If your game is rated M, you will be suspended for 2 months. And if your game is rated AO, you will be expelled forever. Your games can be on PS1, PS2, PS3, PS4, Xbox, Xbox 360, Xbox One, GameCube, Wii, Wii U, Switch, and PC. Okay, let's start with Baby Mario. So, Baby Mario, what game did you bring? I brought Forza Horizon 4 on the Xbox One. Good job, Baby Mario. That game is rated E. Next up, it is Baby Luigi. So, Baby Luigi, what game did you bring? I brought Super Mario Odyssey for the Nintendo Switch. Good job, Baby Luigi. That game is rated E10. Next up, it is Sonic. So, Sonic, what game is yours? Mine is Sonic and All Stars Racing Transformed for the PS3. Good job, Sonic. That game is rated E10. Next up, it is Tails. So, Tails, what game did you bring? I brought Cars 3, Driven to Win for the Wii U. Good job, Tails. That game is rated E10. Next up, it is Green Paratroopa. So, Green Paratroopa, what game is yours? I brought Call of Duty 2 for the Xbox 360. Really? Call of Duty 2? That game is rated T. You have been warned. Please don't bring it again. Okay? Okay. I will not bring it again. Okay, good. Next up, it is Ice Bro. So, Ice Bro, what is your game? I brought Super Smash Bros. Brawl for the Wii. Are you kidding me? That game is rated T. You have been warned too. Don't bring it again, okay? Fine. I will not bring it again. Okay, good. Next up, it is Red Keppa. So, Red Keppa, what game is yours? I brought Assassin's Creed for the Xbox 360. Oh. Red Keppa. That game is rated M. That's it. Go to the principal's office to get your suspension. Why? And finally, Dark Bowser. What game did you bring? I brought Grand Theft Auto 5 for the PC. Ha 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 ha. Dark Bowser, what the hell is wrong with you? That game is rated AO. That's it. You're expelled forever. Go home right now.